Marcos Kapitulo 6. At meko yakarin, at minuliya kingbalayan na, at dingalagad na, tutukila kayo. At inyang miras ing sabat, migmulayang tinuro king sinagoga, at pamanamdamda ding malda, mga pamulalala at ngara. Nuya mika atin kaniti ing lalaking iti, at nanong kabyasnan ing miyabye kaya, at nanong kabaldugan, ing mga ragula mala adarapta na karinggamat na. Aliwa iti ing aluwagi ay anak ng Maria, at kapatad ng Santiago, at Jose, at Judas, at Simon, at etala beketi ding kapatad ng babae, at ila mitakid lakea. At Jesus sinabi na karela, ing manula eya mayalang puri, nungeking balayan na, at karing kamag-anak na, at king sariling balena. At may karapat na numang malaka rin, bukod mo karing mapilan asakitan at impakan na karing gamat na, at apakayap nala. At may baba mo lalaya king kayalandang kasalpantayanan, at linakadyang tuturo karing balayan apakasiping. At pepalapitan nala ding 12, at pigmulanong tinubod tidwa-tidwa, at dininanong upaya, dikil karing espiritong marinat. At penabilin na karela, king ela magdala nanuman king dalan, nung emu bukod tukod, ela magdala nanumang tinape, agyang supot, agyang salapi king bulsa. Nung misulod lang tapakan, at nga na pa, ela misusulod a 2 kapiblas ay malan. At sinabi na karela, numan ka rin amilub kayo king meto nga bale, manuknangan ko ka rin, angga king makokong ipad ka rin. At detang hanggang karinan ay atanggap ke kayo, at makiramdam ke kayo, pamanlakoyo ka rin, ipagpagyo ing alikabuka at yu king kekong talampakan, king pamipatutum salang karela. At panlakora, penaralda karing tao, king pasisisila, at papalwal lang dakal a demonyos, at pupulisan dong laro ding dakal asalunan, at pepakayapan dala. At dimdam na ning aring Herodes, ulinging lagyo na ni bantog, at sinabi na, iwan amaminyag sinubliyang mebye karing mete, at inya iting makikayo pa yan na dapat, mararapat king uli na. Dapot ding aliwa, sinabi ra, iyay Elias. At sasabihan da naman ding aliwa, manulaya, antimong metong karing manula. Dapot panamdam ng Herodes, sinabi na, iyay Juan, apinugot ko buntok, sinubliyang mebye. Uling ni Herodes murin, pepatalayang kawal at peparakap ni Juan, at pepakulong king sukulan. King uli ng Herodias ay asawa ng Felipe, akapatad na. Uling pepakasal yakeya. Uling Juan sinabi na kang Herodes, karampatan abandyan me ing asawa na ning kapatad mo. At king sangkan na iti, akasaman na ning Herodias, at burineng patayan. Dapot ena arapat. Uling ni Herodes tinakot siya kang Juan, at baluan na king tawiyang mayap at banal, at pepabustan neng timawa. At inyang damdaman ne, binayang mi pamulala, at pekiramdaman neng matula. At mira singaldo akebayitan ng Herodes, gewa na igmeto ngayapunan, karing makamal at karing koronel, at karing taong pekapun karing Galilea. At inyang lumubya ing anak ng babaeng Herodias at Teterak, apatula ni Herodes, ampon di nga bena king dulang. Ating ari, sinabi na king dalaga, aduan mo kako iyang gangburi mo, at ibiye ko keka,
at simpana keya nga na. Ing sablang nga doon mukha ko, ibiya ko keka, ang gaking kapit na ning kayarian ko. At linwalya at sinabi na kang induna, nano nga duwan ko? At iya sinabi na, ing buntok ng Juan amaminyag. Kanitapin ing dalaga, linubyang balos anong nukarin niya ing ari, at inawad na, nga na. Ngeni mo rin, buriku, ibiyeme kako king meto nga pinggan, imbuntok ng Juan amaminyag. Ating ari binayang melungkot, dapot uli ning sumpana, at ding kaya benaking dulang, may katanggi. At minuto siyang agad, metong karing bantena, at pepakwane ing buntok ng Juan. At iti me koya, at pinungot ne ing buntok ng Juan, karin king sukulan. At delane ing buntok king metong apinggan, at binyene king dalaga, at ing dalaga, binyene kang induna. At inyang dingkeyang alagad, dimdamda, dinatangla, at biwat de ing bangkala na, at binilire king metong akutkutan. At ding apostoles may kitipon la kang Jesus, seleserangan keya, ing keganaganang de patanda, at inganggang tirura. At iya sinabi na karela, umeko Kenny, kawani tamo king metong akarinan amaraton, at painawa kong ditak. Uling dakalla ding umekeni, at umeka rin. Nanu pata, era akwaman ing mangan. Linayag noping makabangka, pepayike king metong akarinan ang maraton, at makakawani. At ding tao ikit dala, kabang mamakola, at dakalla ding mekakilala karela, at ding karing hanggang syudad, minelang lalakad masaluso ka rin, at minunalang dinatang karela. At pamanuwal ng Jesus, ikit na ing metong amaragul akekaldan, at melunos siya karela, uling ang tila mong tupang alang pastul, at pigmulanong tirong dakal abage. At inyang mabengi na, dinatang lakeya dingkeyang alagad, ngara, ilang iting karina na iti, at mabibengi na, palakwan mula, banong ume karing nayon at karing mikakanlapit akarinan, at salilang apanganda, dapot iya peki batanala nga nakarela. Di na niyong apanganda, at ila sinabi rakeya, makuke pang saling adwang dalan a denaryong tinape, at ibiyeming pakan karela? At iya sinabi na karela, pilan lading tinapeyo, ume kayo at lawan nyo la. At ila inyang asyasat danala, sinabi ra, 5 la at adwang asan. At inutos na, king papaghiligan dongang dake-dake, baboning dikot asagiwa. At ila linukluk lang dake-dake, tya dinalan at tya 50 ing dake. At kinuha nala ding 5 tinape, at ding adwang asan, tinalangaya banwa at binindisyonan nala. At pinisino ding tinape, pinyeno karing alagad na, barang ibili king arapanda. At pirake-rake nala ding adwang asan karelangan, at mengan langan at kinabsila. At mibot lang 12 salikap, amit mo karing pisi-pisi, at antimurin ding asan. At ding mengan karing tinape, 5,000 kataong lalaki. At kanita murin, pinilit na karing keyang alagad, king lugubno king bangka, at munanong dalakit keya kangatba, karin Betsaida, kabang iya, palakwano ding tao. At kaybat na ng memon karela, mineyang menalangin king bundok. At inyang mabibengi na, ing bangka at tune libutad ning dayat malat, at iya magdili-diliya hinggabon. At ikit nala magkakasakit lang babagse,
Uling makasalangsang laking angin. At inyang malapit na ingkapat a bihilya ning bengi. Inayan na la, lalakad ya babo ning dayat malat. At antinomong buring lagpusan. Dapot ila, inyang akit deng lalakad babo ning dayat malat. Inisip da, king metong yang multo, at sikanda ing kulisak da. Uling ikitdengan at may gulula. Dapot kanita mo rin, pekisabyan na la, at sinabi na Karela, "Siknangan niyo ingke kong lub. Ako, eko tatakot." At sinampaya Karela king bangka, at tinuknang ing angin, at ila binalang mga pamulala. Pablasa ang era api unus-unus, ing malang milyari tungkol karing tinape, nunge mga siyas la puso. At inyang midalakit na la, miras la king sakop ning Genesaret, at minela king sadsaran. At inyang luwal la king bangka, kanita mo rin, ding tao akilala rin. At pesi pulayila, ding kiyanggang karinan ay ito, at pigmulandong delakea ting salunan, amakalangkayan king nungnuka rin adamdamandang atyo. At nuyaman lungog karing nayon o syudad, o karing gutad, bibili roding sakitan karing plaza. At pagamwamura kaya, apaing tulutan o sana, agyang tagkilmuman king lele ning kayang imalan. At detang hanggang mekatagkil, kinayap langan.